Rimchaksoa sakantikon da·alni video-na, da·alni video-ba namen interesting ong·gipa video ong·a. Uni gimin anga skanggipa na·simangko indake mol·molatchengna gita namnikbegen. Na·simang ia video-ko ningon a·bachengoni botna on·a chu·gimik ong·e nipabo. Da·alni video-de an·ching maikai an·chingara me·chikni photo-ko me·asa dake tarina gita man·gen. Aro me·asani photo-koba me·chik dake tarina gita man·gen. Iani gimin da·alni video an·ching nikanggen. Da·ode an·ching Play Store-ko click ka·na. Play Store-o indake search ka·bo, ia nikengamo. Ia Face App inemna type ka·bomo aro search ka·atbo. Nikengamo. Angade iako download ka·manjok, uni gimin download ka·na gita nangjawaha. Anga iako open ka·atenga. Open ka·atenga, nikahamo. Nikemna, anga ia me·chikni photo-ko click ka·atnane. Ia nikengamo. Nikemna na·song ia application-ko jakkalengon ia photo-ko tarina gita am·engon net nanggen ne, net-ko on ka·na gita nanggen. Da·ode ia nikengamo, iara me·chikni photo-sa. Da·ode an·ching nikengamo iano bang·a edit ka·ani iarangko click ka·e, click ka·emna niangbomo. Ia makeup dakgiparang donga, smile dakgiparang donga, ka·dingetanirang dongamo, jekon de, indake dakerang, indake dake ianoniko click ka·atbomo jekoba. Anga iako click ka·atenga, classic dakgipakomo. Ia nikengjokmo ka·dingengaha. Nikemna iano niken gender-koba nikenmo. Gender me·asa dake tarina gita man·genmo. Nikemna anga iako click ka·atenga. Maidake niken da·o niangbo. Ia nikahamo. Da·ode iara me·chikchim, deba me·asa ong·ahamo. Aro indake dakerangba iarangkoba click ka·atbomo. Number 2-ko anga click ka·atenga iani. Nibomo. Ku·simangrang cha·ahamo. Iara me·chiksachim deba me·asa dakemna da·ode nikaengjokmo. Nikemna ong·jok, nikemna aro na·simang ia age-rangkoba niken. Aro ichi bang·amo glass, morphing, bears, nakoba filter, background, abi jabi iarangkoba na·simang iarango click ka·emna edit ka·na gita man·gen. Nikemna matchot jokonide ia nikenmo ia, sorry, ia save nakgipako nikenmo, ia save bako click ka·atbonode save ong·aino. Ong·ahamo. Da·ode anga iako back dakatpilna. Nikemna ia me·asako anga click ka·atengamo. Da·ode an·ching me·asani photo-ko me·chik dakemna tarie nigenmo. Mai dake nika. Nikahamo. Nikemna da·obate ianonikon choice ka·bomo. Ianonikon choice ka·bo, click ka·bomo, ia smile dakgiparangba dongamo, smile. Iako click ka·atenga, apply ka·atbo. Nikemna ia gender me·ama, me·chikmamo. Me·chiksamo. Mai dake nika. Niangbomo knira dongama dongjamo ia nibomo nikaha. Nikemna aro indake dakerang click ka·e niatbomo. Mai dake na·a tarina gita sikamo. Iano ni option on·giparangko click ka·nasin nangaia. Nikemna anga iako nikenmo ia apply nakgipako click ka·ataibo. Ong·jok, nikemna hairstyle-rang donga, hair color-rang donga, sheets, glass-rang dongamo. Nikahamo. Aro ichi bang·amo makeup-rang donga, bijabirang dongamo. Na·song iakode maiba ka·ebomo, edit ka·e bijokchi dakebo. Nikemna ia tattoo-rangba dongamo. Mai dakgipa tattoo-ko donatna gita sikamo. Donatna gita man·aigen. Da·ode iako save ka·debohamo. Save dakatna. Dakemna an·ching back ka·atnamo, gimikko bon·e back ka·atna, dakemna an·ching albums-chi re·angnamo. Ia nikengjokmo. Iade me·asasachimmo, deba me·chik dake da·ode nikaiahamo. Nikemna iaba nikengamo. Iade me·chiksachimmo, deba me·asa dake nikaijokmo da·ode. Da·alni video-de iasan, sakantikon ia video-ko chakchike nianina sakantikon mitela.